Is Máire Treasa is go rang aclaíochta an léine tá muid díriú Chothromaíocht. Nuair tá tú seasa in éon áitiúáin le do rácha searatala, ní mór an buailán go dite tú. Ach, má ardín tú cosisiúáin in airde, airín rudí beganín mí hocar. Tá muid go cúpla clufa bega immertinne I díriú sachar sin. Dín cínta go do chorp téite suas dús salíonn tú na cleachtaí seo in dhéanachlam. An chéadúir atá tastal ná téad skipála, leag os do chóir amachcha. Mar bhfuil téad skipála is féidir rópa, nó scaf, nó rud a bit mar sin a úsad. Is tá muid gáil siú ó híomháin go dtí an taobh eile. Agus siúla muid ón taobh seo cho fada leis a taobh eile. Chur amach do dhá láimh agus duine siúl I lína díreach. Cabhraíonn do chud lámha leat le chothromaíocht áil agus tú siúl. Fecinn tú drama ina seo is a circus, ach bíonn siad do bhád níos aird a suas. Ní raibh sé sin roiachar inis rá. Ach bána muid tríal leis inis le nar súla dúnta. Agus má tá duine cinn Somála le súla chuin alert, beidh siad ná feicáil ó bhfuil tú siúl I lína díreach nó bhfuil tú imi beganín stré. Tá mu cheamar dár gáil cúnaitheoir Thompson seo, agus inseo tam má tá maith na gceart. Dúna me mo thuúla, lámh amach a ríist, agus tá má gáil iarachtaí ina, siúl I lína díreach. Tá sé bhád níos sucr nach bhfuil, ná nach bhfuil tú ná feicáil cáil tú gáil. Aidir le mé ina? Ní dóla mé. Inis tá muid gáil riont crochanna a dhéanamh. Seas choisiúáin agus chuir do chois sós go háird is atá tú ná. Nis agus tú sa spotta seo, dín iarracht do láimh ardú ag an am céine. Tá sé beganín deacair nach bhfuil. Bhain muid trí leas leis a gos eile. Cos síos, wow! Agus tá sé éas go titim nuair nach bhfuil tú ach ar choisiúáin. Nis tá muid gáil clufa bega immert agus muid a riachta ar a spotta. Glúim is amach tróracha agus duníocht cúneáil suas leis na tróracha ar fád a thugan. Which a bray? Ar ailín. Bray ar a spotta. Lábhas in air. Mahu. Láimh is cos searatala. Ionta. Láimh is cos searatala. Agus duníocht gan titim. Dita sinna immert Somála le de rathair nó de rufar nó mám stad aon duine tá sa teach an dhéanach leat, agus beidh siad ná tróracha thuairt agus breanna go bheic tú céimiid glúiseach atá tú náíana ar choisiúáin. Agus inis le séachnú, ligar tain gur scáthán atá sa gamra. Agus din an rud díreach a eicas tú ó sa chóir amach. Má bhagan mis mo láimh clé, bag tusa do láimh heas. Má bhagan mo chois lé, bag tusa do chois heas. Agus mar sin, díreach ar nús gur tú breanúisteach a scáthán. Bhain muid ré? Ceart go leor. Láimh amháin amach, láimh eile amach, anmhá. Láimh agus cois, beganí sucra, láimh agus cois, anmhá. Fáil láimh suas, iontach. Agus sa nuas, thar bhar. Is féidir seach leachta Somála, agus din iarracht a méid crochanna is atá tú ná íana is tú seasa ar choisiúáin. Gan sitim dar nói. Beidh mi sé leis le bhríos go luath, go dtí sin, slán!